Arglwydd pob moment, bydd gyda ni drwy'r dydd hwn. Ti yw arglwydd pob moment o'n cyfodiad hyd ein gorwedd i lawr, pob cam o'r daith, ein cydymaeth yn cerdded wrth ein chochr ar lwybr cyfarwydd. Arglwydd pob moment, bydd gyda ni drwy'r dydd hwn. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes i chi roedfa. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno ni eto bore yma. Mae'n hyfryd i gael eich cwmni chi. Gobeithio gewch chi fendith o gyd addoli â ni. Croeso cynnes iawn.
Tra ar ymweliad ac Aberystwyth wythnos diwetha, fe barcies i'r car yn ôl farfer y maes parcio eglwys Sant Mihangel yn y dre. Ac ar ôl parcio'r car, fe sylweddolus i bod wedi parcio reit o flaen carreg fedd Azareia Siadrach. Ac wrth ddarllen y garreg fedd, fe weles i fod e wedi cael ei eni 250 o flynyddoedd yn union i eleni. A digwydd bod, fe oedd e farw 180 mlynedd i eleni hefyd. Ond pwy oedd Azareia Siadrach? Wel, mi roedd ganddo enw digon crand y beth, ond yn wir, mae gyfraniad e i fywyd crefyddol Cymru yr un mor fawr os nad yn fwy na'i enw. Gas ei eni ar y 4 o Fehefin 1774 yn Sir Benfro, yn garn deifio fach, Llanfair Nantygog, Sir Benfro. Ac yn tain 7 mlwydd oed, fe symudodd y teulu Burton yn rhan Saesneg y Sir, a rhyw 2 blynedd yno cyn dychwelyd at ei fodryb yn Rhywiddel. Ac o dan ddylanwad y parchedig John Phillips, fe am aelododd e gyda'r annibynwyr. Ac fe gafodd e chydig o addysg gan John Young, clwchydd na'n hyfer, ond i hyfforddi hun a wnaeth e'n benna. Fe ymrwymodd yn was ffarm i'r parchedig John Richards, gweinidog treffgarn, rhodiad, a Rhos y Ceiriau hefyd, ar yr amod y cael ei ddarllen llyfrau'r gweinidog yn ei oriau sbar. Yn nghapel Rhos y Ceiriau, ar ben y Strumblehead fanna, y dechreuodd e bregethu. Fe ath ar ei daith bregethu gyntaf drwy siroedd y de yn 1797, a thrwy'r gogledd yn 1798. Ac yn 1812, fe urddwyd ef yn weinidog yn Llanrwst. Fe symudodd e yn 1816 i gymryd gofal eglwysi Talabont a Llanbadarn Fawr Sir Aberteifi. Ac yn 1816 fe ddechreuodd y bregethu'n gyson i'r annibynwyr yn Aberystwyth, ac fe gorfforodd eglwys yno ym mis Mai 1819. Fe rhoiodd e i fyny i ofal o eglwysi mwyn gosod yr eglwys yn Aberystwyth ar ei thrad. Fe ath e'n gyfrifol am gasglu a chodi capel Seion Penmaen Glas yn 1821. Fe gorwyd y capel hwnnw yn 1823, ac yno bu'r eglwys yn gyfarfod hyd nes iddi symud i Baker Street Aberystwyth yn 1878. Seion Baker Street, ac fel Seion Baker Street, i ni'n nabod yr achos erbyn hyn. Wrth gwrs, nifer ohono ni wedi treulio cyfnod yn y brifysgol neu yn y coleg dewnyddol yn Aberystwyth yn ymhrofiad i, ac wedi gwneud perthynas agos iawn a chynulleidfa Seion Baker Street yn ystod y cyfnod hwnnw. Wel, fe ymddeolodd Azareia Siadrach yn 1835, a bu e farw ar y 19 o Ionawr 1844, a'i gladdu ymynwent eglwys Sant Mihangel yn Aberystwyth. Nawr, fe gyhoeddodd Azareia Siadrach nifer o lyfrau, a hefyd fe gyfansoddodd e nifer o emynau, ac yn un dal i gannu'r emynau hynny heddi, 2 ganrif a mwy yn ddiweddarach. Ac yn ei plith, mae'r emyn hyfryd hwn, rhif 171 yng Ngheneuon Ffydd. Os gofyn rhywun beth yw Duw, atebwn ni mae cariad yw. Fe fflamiodd cariad 3 yn 1 yn rhyfedd at anheilwng ddyn. Mwynhewch yr emyn.
Ie, os gofyn rhywun beth yw Duw, atebwn ni mae cariad yw. Duw Cariad Yw. Dyna chi nhw adnodau byra'r Beibl, ond un o'r adnodau mwyaf hefyd. Buon ni fel gofalaeth ar Bererindod dechrau'r haf i soar y mynydd, ac wrth eistedd yn y capel hynod hwn, fe welwch chi ar unwaith wedi beintio'n gelfydd iawn ar y wal tu cefn i'r pwlpit, yr union adnod yma, Duw Cariad Yw. Ac mae'r adnod hon yn mynd â ni nôl i'n plentyndod hefyd falle. I'r cyfnod hwnnw pham oedd disgwyl i ni i ddysgu ac i adrodd adnod yn y cwrdd bob bore SUL. Tipyn o ben tost i ambell i rian bydden ni'n tybio ar nos Sadwrn. A fi'n gwybod yn achos un bersonol, bydden ni'n cofio'r adnod adeg brecwas bore SUL. Bydden ni'n cofio hi hefyd yn y car ar y ffordd i'r cwrdd. Ond unwaith y bydden ni'n codi yn y sedd fawr i wynebu'r gynulleidfa, byddai'r adnod yn diflannu. Ond mi roedd gen i backup bob tro. A'r backup wrth gwrs oedd Duw Cariad Yw. Pan ni'n clywed yr adnod hon, ni fel sy'n ni'n clywed ac yn teimlo curiadau calon Duw yn ni. Duw Cariad Yw. Adnod fach, ond yn dweud pethau mawr. 3 gair yn unig. Ond cyn i ni feddwl ymhellach am yr adnod, gadewch ni wrando ar y darlleniad o lythyr cynta Ioan. Gyfeillion annwyl, gadewch i ni garu'n gilydd, oherwydd o Dduw y mae cariad, ac y mae pob un sy'n caru wedi eni o Dduw ac yn adnabod Duw. Y sawl nad yw'n caru, nid yw'n adnabod Duw, oherwydd Duw Cariad Yw. Yn hyn yn yngoswyd cariad Duw tuag ato ni, bod Duw wedi anfon I unig fab i'n byd, mwyn I ni gael byw drwyddo ef. Yn hyn y mae cariad, nid ein bod ni'n caru Duw, ond I fod ef wedi'n caru ni, ac wedi anfon I fab I fod yn aberth cymod dros ein pechodau. Gyfeillion annwyl, os yw Duw wedi'n caru ni fel hyn, fe ddylen yna hefyd garu'n gilydd. Nid oes neb wedi gweld Duw eriod. Os ydym yn caru'n gilydd, y mae Duw yn aros ynom, ac y mae gariad ef wedi berffeithio yno ni. Dyma sut yr ydym yn gwybod ein bod ni'n aros ynddo ef, ac ef yno ninne. Am iddo ef roi ni o'i ysbryd. Yr ydym ni wedi gweld, ac yr ydym yn tystiolaethu bod y tad wedi anfon I fab yn waredwr y byd. Pwy bynnag sy'n cyffesu mae Iesu yw mab Duw, y mae Duw yn aros ynddo, ac yntau yn yw. Felly yr ydym ni wedi dod I adnabod a chredu'r cariad sydd gan Dduw tuag ato ni. Cariad yw Duw, ac mae'r sawl sy'n aros mewn cariad yn aros yn yw, a Duw yn aros ynddo yntau. Yn hyn y mae cariad wedi berffeithio ynom, fod gennym hyder yn iddo farn, oherwydd fel y mae ef, felly yr ydyn yna hefyd yn y byd hwn. Nid oes ofn mewn cariad, ond mae cariad perffaith yn bwrw allan ofn. Y mae awnelo ofn a chosb, ond nid yw'r sawl sy'n ofni wedi berffeithio mewn cariad. Yr ydyn ni'n caru, am iddo ef yn gyntaf ein caru ni. Os dywed rhywun, rwy'n caru Duw, ac yntau'n casau ei gyd aelod, y mae'n gelwyddog, oherwydd ni all neb nad yw'n caru cyd aelod y mae wedi weld, garu Duw nad yw wedi ei weld. A dyma'r gorchymyn sydd gennym oddi wrtho ef, bod i'r sawl sy'n caru Duw, garu ei gyd aelod hefyd. Duw Cariad Yw. Duw. Mae tuedd gan nifer I ddweud heddi bod nhw'n credu mewn rhywun neu rhywbeth, bod rhywbeth mas na sydd wedi creu'r byd, bod rhywbeth mas na, os nhw falle'n gallu dod o hyd I enw i'r peth neu rhywbeth hwnnw. Mae yna rhywbeth na sy'n edrych ar ein hôl ni, ond beth? Mae nifer fawr o bobl ddim yn gallu rhoi enw I rhywun neu rhywbeth hwnnw. Wel I ni Gristnogion, ac yn ôl y dystiolaeth sydd gyda ni yn y Beibl, y rhywun hwnnw ydy Duw I hun. Fe soniwyd gennym yn ei myfyrdod cwpl nosau nôl am fawredd Duw'r Creawdwr. A mae'n naturiol ein bod ni fel Cristnogion yn dod ynghyd I oedfa fel hon heddi
i gydnabod mawredd Duw ac i blygu o'i flaen i'w addoli. Mae Ioan yn dweud nad oes neb wedi gweld Duw eriod. Mae hyn yn gwbl wir, wrth gwrs. Smo ni'n gallu gweld Duw, ond i ni'n gallu deimlo fe. I ni'n gallu bod yn ymwybodol o'i bresenoldeb yn ein hamgylchynu ni. Ni'n gwybod am ei agosatrwydd e. Fe ddewedodd bachgen bach wrth i dad rhyw dro i fod yn mynd i dynnu llun o Dduw. Wel, da iawn, meddai dad wrtho fe. Ond yr unig beth yw, meddai fe, sneb yn gwybod shwt i'n yw Duw. A meddai'r bachgen bach, wel, meddai fe fydd pawb yn gwybod ar ôl i fi dynnu'r llun. Wel, fe dynwyd llun o Dduw. Yn ei fab Iesu Grist. Darlun, heb brycheun na marc mas o le arno fe. Ar hwn am gwelodd i, a welodd y tad, meddai Iesu. Wrth edrych ar Iesu, i ni'n gweld Duw. Wrth edrych ar Iesu, i ni'n edrych ar Dduw. Ac wrth werthfawrogi creadigaeth Duw, i ni'n gweld Duw hefyd. Gobeithio bod gyda ni lygaid i sylwi ar waith i ddwylo ym mhrydferthwch byd natur, a chalon i werthfawrogi'r cyfan yn ddiolchgar. Ie, tydi sy'n deilwng oll o'n can, fy nghriwr mawr am Duw. Dyddoniau di o'n hamgylch maint bob awr yr wyf yn byw. Duw Cariad. Cariad yw'r ail air yn yr adnod hon. Duw Cariad yw'n Duw ni. Duw sydd yn ein caru ni. Nid yn unig yn ein hoffi ni, ond yn ein caru ni. A mae yna wahaniaeth mawr rhwng caru a hoffi. I ni'n hoffi lot iawn o bobl, ond i ni'n naturiol yn caru bobl eraill yn fwy falle yn ni. I ni'n caru'n cymar, i ni'n caru'n plant, ni'n caru'n teuluoedd. Gair gwan iawn ydi hoffi o'i gymharu a charu. Mae angerdd, mae cynhesrwydd, mae yna dyfnder teimlad yn y gair caru yn does e. Mae caru yn air cryf, yn enwedig pan byddwn ni'n cysylltu'r gair hwnnw a Duw. Duw Cariad Yw. Wrth gwrs yn y Beibl mae llawer o bethau eraill yn wir am Dduw hefyd. Mae e'n Dduw sanctaidd sy'n casau pethau drwg, yn casau pob math o ddygioni. Yn llyfr y Salmau, mae'r Salmydd yn dweud bod Duw yn dad trigarog a graslon, ac y bydd yn barnu'r byd a chyfiawnder ar bobloedd a'i wirionedd. Yn y Beibl hefyd mae yna sôn am ysbryd. Taw ysbryd yw Duw. Mae sôn bod Duw yn oleuni tragwyddol. Ond y peth mwyaf gallwn ni ddweud amdano yw ei fod e, fel mae Ioan yn dweud, yn Dduw'r cariad. A chariad sydd yn sail i bob un o'r agweddau eraill o'i gymeriad e. Cariad yw hanfod natur Duw. Cariad yw carreg sylfaen y ffydd Gristnogol. Os gofyn rhywun beth yw Duw, atebwn ni mae cariad yw. Ac fe welwyd cariad Duw ar ei orau ac yn ei holl ogoniant yn aberth i fab Iesu ar y Galfaria. Do carodd Duw y byd cymaint fel yr hoddodd ei unig anedig fab, mwyn i bob un sy'n credu ynddo, beidio mynd i ddistryw, ond cael bywyd tragweddol. Nid geiriau sydd i siarad ni wrth feddwl am gariad Duw tuag ato ni, yn rhoi ei fab Iesu farw droson ni ar y groes. Nid geiriau sydd eisiau ni, ffydd sydd eisiau ni. Ffydd i gredu yn ei gariad diollwng tuag ato ni, o gariad nad gollynau. Ond un peth yw gyhoeddi hyn ar y SUL mewn oedfa ymhlith ffrindiau, peth arall yw dangos a gweithredu hyn yn ein bywydau. A dyma yw pwyslais Ioan yn y bennod hon yn dyfe. Ar ôl gwneud y datganiad mawr mae Duw Cariad Yw, mae ym ymlaen wedyn ni'n hatgoffa ni yn yr unfed adnod ar 10. Gyfeillio'n annwyl, os yw Duw wedi'n caru ni fel hyn, fe ddylen unne hefyd garu'n gilydd. Sylwch, fe ddylem garu'n gilydd. Dylem. Na chi air bach diddorol yn dyfe. Hynny yw, os yw Duw wedi'n caru ni mor aruthrol e hyn, y peth lleall o'n ni wneud yw adlewyrchu hynny yn ein perthynas a'n gilydd, drwy garu lles ein gilydd, derbyn a chynnal ein gilydd yn enw Iesu Grist. Fe ddylsen ni fod yn gwneud hynny. Dylem garu'n gilydd. Beth bynnag yw ei cefndir, ei cyflwr a'i cred,
fe ddylen ni gael ein gilydd. Mae hyn yn cael ei fynegu'n glir yn adnod olaf y bennod hon, lle mae Ioan yn dweud, a dyma'r gorchyming sydd gennym oddi wrtho ef, bod i'r hwn sy'n caru Duw, garu ei frawd hefyd. Duw Cariad Yw. Duw Cariad Yw. Y trydydd gair, yw. Achos mae'n bwysig. Mae'r yw, beth mae'r yw yn golygu? Mae'r yw yn golygu'r presennol, mae'n golygu heddi, mae'n golygu'r funud hon. Nid cariad ddoe sydd yma. Nid cariad y fori sydd yma. Ond cariad Duw heddi y funud hon sydd gyda ni fan hyn. Smo cariad ddo, hanner cystel y cariad heddi. Mae cariad ddo fel tân wedi diffodd yn y grat ac wedi troi'n lludw. Atgofion yn unig yw cariad ddo, atgofion sydd yn ein gadael i'n wag ac yn oer ac yn hiraethus. A dyma yw'r newyddion da, ynddo fe. Nad cariad ddoe yw cariad Duw, ond cariad sydd yn cyfleidio ni heddi yn ei gariad a'i ras yn Iesu Grist. Ei fod yn fwy na digon ar gyfer holl anghenion bywyd heddi, a phob y fori a ddaw un rhan. Fe'n carodd ac fe'n car o hyd, ym mhob ryw drallod yn y byd. A'r rhai a garodd ef un waith, fe'i car, hyd dragwyddoldeb maith. Amen. Os Duw Cariad Yw, rwyt nawr yn y ne, yn ei freichiau yndyn, rhywsut rhywle. Os Duw Cariad Yw, rwyt adre yn glyd, heb fwy o grwyd yr oherwybrau y byd. Os Duw Cariad Yw, dy faddau iawnaidd, a diniwed wyt ti ar derfyn y daith. Os Duw Cariad Yw, mae'n gwybod y cest, achos i wneud yr hyn a wnest. Os Duw Cariad Yw. Ni chefais gyflem dy fywyd, dim ond anobaith llwyr, a phan trodd rhaid gynnal, roedd hynny yn rhy hwyr. Os Duw Cariad Yw, y poen aeth i ffwrdd, a diogel wyt ti, nes cawn eto gwrdd. Os Duw Cariad Yw, yn ei fynwes glyd, ac ei fyddol hef, nes derfyn y byd. Os Duw Cariad Yw. Gawn ni ymdywelu a gweddio gyda'n gilydd. Diolch i ti o Dduw ein Tad,
taw mewn cariad yr wyt ti wedi delio ni eriod. Diolch i ti Arglwydd y fod yn dy gariad yn ein tywys ni i berthynas a'n gilydd, a'n hanwyliad, ein cyfeillion, ein cydnabod a'n cyddynion ym mhob man. Gofyn nhw'n o dad nefol am dy fendith ar bob perthynas o gariad sydd ryngon ni. Bendithiau'n cyfeillion a gwna ni bob amser yn ffyddlon i'n gilydd, yn barod ein cymwynas ac yn werthfawrogol o bob caredigrwydd. Bendithiau'n hynwyliaid a'n teuluoedd, gwna ni'n rosol, yn amyneddgar ac yn ofalu sofeddiannau'n gilydd. Bendithia ni yn hymwneud a'n cydddyn, yn arbennig, helpa ni garu'r di-gyfaill a'r gwrthodedig, a'r rhai nad yw'n hawdd i ni ei hoffi. Disg ni garu fel y carodd Crist, ac i ddysgu gras a brawdgarwch. Ein tad gweddiwn dros ein byd ni heddi, a phaw sydd mewn angen am nerth dy gariad di. Pobl anghennus y byd, newynog, gorthrymedig, yr rhai sydd heb wybod am gariad Duw na gofal cydddyn. Pobl anhapus y byd, y galaru sy'r unig ar diamgeledd, yr rhai sydd heb neb i'w caru. Pobl anghyfrifol y byd, yr rhai sy'n peri poen a gorthrwm i eraill, ac yn ddifater o adfyd i cyddynion. Pobl addfwyn y byd, yr rhai sy'n tystio mewn gair a gweithred i ffordd cariad Iesu Grist. Arglwydd, rhoedd i'n doll ac i'n unne o ddiddanwch dy gariad, a helpa ni dyfu yng ngras a thosturi Iesu Grist ein harglwydd. A gadewch i ni ymuno nawr i weddio gweddi'r arglwydd. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiad enw, deled y deyrnas, gwneled e wyllus, megis yn y nef felly ar y ddeiar hefyd. Dyrwy ni heddiw ein bara beinyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y myddaiwn unna i un dyledwyr. Ac nag arwai ni brofedigaeth, eithyr gwared ni'r hagdrwg. Can i seiddo ti o'r deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y SUL nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.